this could be us. So back to what I was saying. Could be us. ¿Qué onda, amigos? ¿Cómo están? Los saluda su compa Adictos a las Pinball. Amigos, venimos de visita a la máquina de 5, 6, 7 bolas, la máquina transparente. Esta vez vamos a realizar una apuesta de 1400 créditos y vamos a ver cómo nos va. Ya saben, amigos, apóyenme con su like, suscribiéndose en caso de que sean nuevos aquí en el canal, ya que la neta les conviene porque aquí mínimo subimos de 1, 2, 3 videos diarios. Y la neta te garantizo que te vas a divertir. Y bueno, amigos, vamos a ver cuántas banderitas está en nuestra máquina. Ojalá y nos vaya algo chido. Y ya saben, si quieren un saludo, déjenlo ahí en los comentarios. Iniciamos con los primeros saludos. Un saludo a José Eduardo, José Cruz Méndez, Gabriel Bonilla, Héctor Reyes, Keylor Yete, Alexander Chávez y Dylan Gutiérrez. Un saludo a todos ellos, amigos. Bambi está dando de a 4, amigos, y nos acaba de prender unas hermosas lucecitas. Así que vamos a darle macizo porque si no... Ay, papá, se vino a meter un chapulincito, amigos. Ojalá y nos deje sacar esos premios gordos, porque ya saben que el objetivo, amigos, siempre ha sido vaciar estas madres. Ya saben que por lo regular también nada más buscan saquearnos, llevarse nuestra lana y el dueño bien gracias, ¿no? Cámara, vámonos, amigos. La 13, chiquita. Neta que si entra la 14 o esta bonus, amigos, todavía se la compro. Estaría chida. A la madre. Ahí está, chiquita. La neta sí te lo compro por los chapulines o la Argentina todavía ahí pendiente, amigos. Ahora sí, la buena sería la 14. Ahí vamos, chiquita. 7. Papá. Nos los deja a la 12 y a la 14, amigos. Está cabrón, amigos. Está súper cabrón. Vamos a buscarla. Ojalá y caiga la chiquita. No, perrocho. Ni modos, amigos. No la dejó bajar. De tan valiosa madre. Vámonos con otro jueguito. 7 y 16. Vamos a darle. La neta, para luego es tarde, amigos. Con todo, que hoy va a estar con todo, amigos, la neta. Vale, vamos a ver cuántas banderitas nos va a dar, amigos. Nos dio 4. La 9, chiquita. Esa bonus está exquisita, amigos. Ahora que sea la 4. Venga, si se va a armar el bonus, pues el bonus, amigos. Ay, papá. Casi lo llamo. Esa 4, chiquita. Buenísima. Seguimos. Ay, papá. Esa 14 cayó como si nada, amigos. No, era la 12, amigos. Y nos dejaba también a los chapulines acá arriba. Pero vamos a darle. Están arriba, chiquita. No, se fue a la 5, amigos. Vamos a aventarla entre la 4 y la 5 a ver si cae, amigos. Ahí está, chiquita. Suavecita. Buenísima, amigos. Empezamos con ese. Argentina, amigos, estuvo con Tokio. Buenísima. 60 monedotas. Vamos a seguirle dando macizo, amigos. Se hizo del rogar, amigos, porque teníamos todavía como para no comprar extras y poderla sacar, amigos. Pero ya saben que estas madres siempre hacen lo mismo, amigos. Están diseñadas para tratar de chingarnos. Y bonito. No, manches, se quedó en una bonus. Y para fregarla no nos dio nada. Dice, ráscate tú mismo, carnal. Como puedas. Vamos a darle. Estaría bueno que cayera la 16 para animarme a comprarle extras. Saco, se fue a la 14. Ni modos. Vámonos con otro jueguito, amigos. Bambi. 7 y 11, amigos. No, salte 13. Eso, chiquita. Se quedó la 15. Venga, pues, vamos a ver qué nos beneficia. Eso, chiquita. Ahora que entre la 8 y papá. Nos las deja matarla por acá, amigos.
Ya que se fueron los chapulines. Ahí está la 8, chiquita. Ah, no manches. Se salió, amigos. Ya iba para allá. Ah, ni más. Ya no se la compro ni de broma. La neta. La 9, amigos. Vámonos con otro jueguito. Dos y 7. Ah, caray. Venga, chiquita. Tienen que salir unos buenos premios. Jugosos también. Obviamente. Un Brasil, chiquita. Pero si son otros argentinos, adelante. Buenísima esta 9. Ahora que nos aliviane el 2. Ese bonus, chiquita. Papá. Bonus. No, esa 13. Ahora la 4, la 10. Son las chidas. O esa 14 también. Bueno, está bien. Quiere que buscamos el bonus, está bien. La 4, eso, chiquita. Pues vamos a ver si cae la 10. Ya podemos ir por otra, amigos. Por esa Argentina. Vamos a darle. Papá. Tengo medio, amigos. Ahí está el bonus. Vamos a buscar ese Estados Unidos todavía, amigos. Dale a la 5 o a la 11. Nah, se va a la 6. Pero por lo menos es Inglaterra, amigos. Buenísima. Vamos sumándole todavía la cuenta, amigos. Con Tokio. Por cierto, amigos, muchas gracias por el apoyo a este hermoso canal. Ya somos bastantitos aquí, amigos. Esta familia Pimbolera cada vez va creciendo más, amigos. Y si nos apoyan a compartir en sus redes sociales, mucho mejor. Vamos a ver, solamente nos prendió luces. Esa 8, chiquita. Esa 12. Buenísima. Vamos a ver, amigos. Los chapulines. No manches. Son orgásmicos, amigos. Ahí está la 11, chiquita. No, ¿qué haces acá? Pasada de lanza. Ahí está la 7. Vamos a ver, amigos. Se nos fueron unos chapulines, no creo que otros. Vamos a ver, amigos. Bambi. Es bonus y esta 14, amigos. Si no, yo despido hasta aquí el video. Ya no aguantaría 2 chapulines en un solo día, amigos. ¡Oh! Se fue al bonus. Vamos a ver, amigos. Todavía tenemos la 7. No manches, ya iba para acá, amigos. Y bueno, amigos, ya la neta hasta aquí despido el video. Nos vemos hasta la próxima. Ya la neta hasta me está temblando la mano.